tai le tua le fiafi. Tu mo fo se mato filo inga ma mato e kalesia, na mato usu mato fafini o tama matina. Na tama matini o le au talvoe misi o mato fana witi. Maisi fo io mato ainga, o mai masani o iai lunga. Masani o na mato mafutai ia po lato ki mai fo le po kalami. Via oe ona o melelei e te whaia, te sau nia lava melelei mo I mātou. Mo le lau a fionga ngā lulue whātasi, pe te wha ngā lulue whātasi mea uma. Mo le lelei o I mātou po I lātou uma oe alolo whātu I ate oe. Tai nei ava noa, ma nei taimi pānga noa, taimi while mū. Mātou te tō mānatu ai, ma mā whau, vilvili tai, sā ili ili, ma mānatu natu I ate oe. Ele nei vai tau ma le nei vai te vi ia oe. Whaftai le tua. Hallelujah. Whanoa noa le lalolangi a o tangata. O lo iai lo file mu a wawala tō loa oe mauwala. Oe o le tua te iai taimi whaingata. Whamri el whaitawina lo upu le nei pō. Whamri el fōi whanonga longa lau whanau. E maise o le tau tarangia lau au auna. Whau mai a te a o le mea whainga luenga. Ono Yesu. Amen. Ya, toi fatalo fatu le fia filtatu e kale sia pa ia. Pole au pa ia le tua. Ya wai moni lavo tangata faolaina o tangata ua fapa ia ino la tu langa. Pe fia ile li fatalo fatu le nei po. Faftai tapua I mai faftai foi falunga mai le nei po. Faftai lava le vili mai foi. Inisi o tou o mea lu foi ina mai. I mea ai o alawa me lo tō fo ina whaamanuia atu le atua ia solo fatu le atua o na manuia. O ia e olu ngā ruenga, tō te whaia mea o na o le whina ngālo le li e le o na o le tangata. Ai o na tō te aro lofa I le ana le ngā ruenga, na wala o wina I tātou, ia ma tātou mafutai fo I se kalesia. Ni la fiafi o la whaitawina le fio ngā le li o te fia tau tala lava I le awa onga po le awa inga le li I o tātou o langa. O lo o mai a o ia le tele o taimi, o lo feta lai mai o ia le tele o taimi. Mai whai matusi pa ia o ia taitaina I le anganga pa ia o le atua. O whanau nā le atua lano winga ina o e whaoleina. Wa taitai la o le anganga pa ia e le taitaina o ni me le anga taitai o I me le lei. O mea tonu, o mea te fia iai. O mea manuia I lo langa manuia I fo I lo a inga. So le la tau te iai si savalinga o lo o awa o mai pele li ia I tātou. Mai tu sipa ia a leise o inga lo no wingo I tātou tamatou I fale. Le lofa le li ia tātou. Savalinga umi pe on tātou e wa me leo te e fital noa fo nea fiafi. O le o langa I le atua o le savalinga o le malanga. E peona ta o so o le fatu langa fatu tua it's a journey. It's a pilgrimage. Hallelujah. O ta tou o au mau le lalolangi le nei. E leo sta tou no moni le nei fa mai Yesu. I ona so o uina ta tou iai le lalolangi. Ai leo ta tou o ni lalo o ni le lalolangi o ta tou tangata o le langi. So le langa we travel. We are journeying. O lo tātou malanga ngā I le langi, o leo langa whātua tua la, o leo langa malanga I le whina ngālo le li. O te whiwhai tau ina ala, o pule sunga sumatasi a matai tātou tātanoanga e peru le sipulu lua. E pei ana o tā ua o ke fia tala noa whāsolo, so o telo teimi o so solo tātou tala noanga. E tā ua la elisi au whai mai e ua pei se i o le tangata o le lopo where mea, but I love to speak in series. I se ata whasolo, pile whasolo fole a kaupoe ki fia I e asola, e whasolo solo whapena. E whai tau whasolo solo la tātou tusi a lo wawai ai, e pei kai whape ngāre kusinga e le atua, ia po le nganga pa ia o tusi nei, e pei se series ho lea. E whaai wawai e amata mai, e uma mai e iu se mea li lei, e iu se mea pei amata mai, e anga I anga I lunga. I le telo tusi o te whai tau, e wha malama mai e le nganga pa ia, pei whapena. E build up oe, tapu e oe, a mata oe, ma whaasa vali atu se I o I na o atu I se manuia, a maise o se le lei o lo tau whaieri e whaeloa mai lea tusi, ma lea tusi
o Sofia o na tangata i le nganga pa ia manava ia i le nganga pa ia tangata tusi ai e whapena fo na manava mai le nganga i le dei poe o wale lana upu ia i tātou. Wau suma tasi a wā o i lātou na lātou wā o i mai ia i tātou ina ia soititi i lo lātou whaitalia pei ta iane o ia po le atua na wā o i mai o ia po le atua na e au ngā ia i tātou ina ia tofusia i tātou i lana ha mio le lei tofusia i lana ha mio le lei o upuna le ha mio le lei na tau mai na o le whaapa ia ina o le ola whaapa ia ina o le ha mio le lei o le ola whaapa ia ina mai tala tus pa ia i tātou wai pa ia o e peise upu e ana peise upu e ausia ngata le upu leo le whaapa ia pa mai tala le se fai au e peise upu sa le telo fai la ua sea ta o se ngaka le upu leo le whaapa ia ina e peo se upu e ausia ngata e fai ngata na tātou ausia peo se mea ua maua lunga tele ai a tātou whaapa ia i o le lai mai fo le mamanga le putu singa mai ko o le amio le lei o le amio le lei o wa le atua o ia o le pa ia o le amio le lei o le upuna ta o tispalangi share in his holiness tātou whasoa whatasi maola whatasi maia na fa mai tuspa ia a le ai se whapa ia ina e le mawhai tātou lo atu le atua so me la le tau te tātou no ia le fia filimele tātou aua ua ia e peo lei a fole ta ua tō ina e peo lei ai au au e iwi via ai ale lei nā wau e uma ia ua maua e fo isi tātou tau mawhitanga lei pō o i lātou na lātou o rātou tala i mātua i o kako parents o tātou mātua pō kako fo i langai parents i gaming ei whai mai ui ngā o se peise season e kau ki au hai ai ai wha mai tala tuspa ia e tusa hallelujah. Thank you, Jesus. Whai mai e tusa ma lo tātou whaitalia. O sesi mea iai e pei e tusa ma le mea e le lei a te oe. E pei o se season kia oa iai. Pei whanau tala no so le tātou e kāle sia o le teime a mata le tātou a inga i tamaiti o keimi o laila haiti. Don't leave it too late. Teime o laila haiti whai mai tuspa ia oa o le tamai tusa ma o na ala. A o ina matua ua le to e tea e seai. E peisi groove foi le pa ngai le groove o le mol meole. O le la au pese le ngale le sa ia ia so ia. Le mol meole long run nga sa ia le mo la au pese. Ngai alwa li ngila. E alwa la ngila le groove o le mea ngaka o le groove. E alwa ia le ngila. E fa pena foi la tamo titi. A vave na fai e matua a o na matua e le to te e alwa ia le groove le nga e le inga. E peifa o ta ono e yan taimi o tamaiti le taimi le teenage ma le taimi o matutu a e peike va ia ko e pei le o e pei wa alu ese le makiki ma me nga e le inga ai te loa at the end e ko e pa u anga makiki le groove le sa e faia hallelujah fa matus pa ia sele e ai le tangata mi o tonu le fua ona lo mutu o wingon me nga lo kali kaukala fatonu te matiti e ke ai ai kai no luma ngai fa matala tu spail fe upuna se fulu hallelujah fe upuna se fulu a wa la to na la to wa i mai ya tato ina ya so ititi just for a season ele umi kai me faila wa o ngale na pe lo ta ua e o na failole ai ngol komikiki sa mai kai mia e time flies e ke kia ia wa uma wa hanu komikiki failon ko lua ma resi atu ma oe ai te loa ale lei la wa onga le na e halu ha kami kiki le groove nga uma ngai faina nga uma e manuina e pero tala no so o le manuina o tato o langa tala sa mo le fa mai o le tama al manu e fanga i fungala au ma pepa keke ma me fa pena ma mo me ai tama le tangata e fanga i upu o le groove la nana e leinga e te toe ai se aso, wa mea matus pa ia. Hallelujah, whai mai. O nā iaso i titi i lo la tau whaitalia, lono winga o le mea te manatu e le lei moe. Something that is good for moe. Ina ia whai ngō fie lau ngā ruenga. Ina ia whai ngō fie, ia le ola o le tamai titi, ina ia e le lei ai. E te le lei ai la o inga na nai whai lau whanau.
E ona e matua, e lofa lava le tamatiti ia te oi. O te loa tangata Samoa, tangata e whapena. Tausi ia tamaiti o latou a matua. Mai a iaso tātou laiti. Hallelujah, tau te vaai ai. Whai ngā ruenga ngam kiki e avel tupe. O mea uma e tausi a i ona matua. Aisia, langa o langa mea nana whai lawa ai ai. E ai tangata mi o tonu i fua ona lau mutu. Lea la wawa onga, ma la wawa inga. Awa tua. Wa ona matutua e leo mamau e alu lofa lava ia te oi. Po ferme iai, e anga le leia ia te oi. So ngala fa mo tara tus paia, e a wa i tātou matua, o tātou matua fo sa iai. E a wa i na sina taimi titia, i lo lato faitalia, ia mare mele lei, ia i lato, ia pe mo i lato foi. A fa mai la le fai mo le fai upulu na pe on tātou faitalia. Pe ta iane o ia, pe ta iane le atua. Wa o ai mai o ia e au ngā ia i tātou, e au ai mai le atua ia i tātou, e le molona le lei, e le au ngā ia te e peo na utaua, e le whapea a tele o tupe, ia ona mau o lole o le atua, ia o tupe na ave iai, be ai, o tupe foi nana vatu e le atua ia te oi. Hallelujah, e le ni au mea o mea na mai e le atua. Po tu se te o tio nome na fa mai, God gave you the strength to earn. Na vatu e le atua ia ole marosi ke earn ai. Ke whai ngā ruenga i mamau au mea, e lengi au mea, o mea ngā mai le tua, o le mea na ia awe le sifuru, a le sifuru i au mea i le tua, le anga i leo ni au mea o mea le tua, o lou whalo alo le la, ma lou whawhitai le tua, e tusa malona anga le mai. So nā lai whamaitala tusa pa ia pita i ane o ia, wa i mai o ia e au ngā ia te mō lou le lei. Le lei o e le fwoi peon tātou whalongo i le maure na whalau, whamai, e ngā lulu e whatasi pe wha ngā lulu e whatasi ele. God, hallelujah, e whai ele atua mea umalawa, ina ia whapena o na manui ai oe, ma au le tangata o le atua. He make things work for you. Na te wha ngā lulu e mea moe, o le winga ngā o le atua, e le mo ia. Pe fona tā o sofa mautala le atua, i sa rā eru, ano fia ai ke le faiatu ya toto. Ano fia inu te le faiatu ya toto. Fa mai le tua o au e ona manu uma e afe. O lo ilunga o maunga. Mea uma lo iai o mea. Ke le tau faiatu. Hallelujah. So mea uma lai le mo le atua. O mea uma mo lo le lei. A e usitai e te le lei. A e savani le upo le li e te le lei. Ai savani no langa fatua tua I no langa fa pa ina e te lelei mo oe it's for your own good. Hallelujah. Te no te ni ka ko fa pea e o manatu te fa pea wa u le ia tua le ai te ai ya sa o meu fa ia na me ale tua ngai fa mu ia oe so la me fa mai ta vita le tua o me ne na fo ai mai le no le nei na fo ai mai o le o ma to va tu me na ia mai ia ma to la ilo ta vita le o loa o le ale tele o me le auro o le ario o le mamaru o me uma sa fa ta vita la lo fa mai le tua o me ne na ia mai o ma to va tu e fa ta langa to ia to e hallelujah me o le malu nan sa ni na fa I solomona o le ta langa na fa ta vita malona nu o mo kwa fa o soloi ai se o le fia ni ai mai se o le fa maoni me to e fa fo I mea le tua I le mea na au mai ai. Hallelujah. Vi ia le li. So le atato fa upulanga se fulu. An me mana I la fa mai ina ia tofu sia I tatou I lana mi o tonu. O le me lana le ngale inga wa mai le tua ina ia tofu sia I tatou a ai mai ia tofu sia I tatou uma. O e mau. Tofu sia I tatou uma I le a mi o tonu. Vai foi po sumal fa se I tau fai si atu. Ia o tau sisi I le file mu matangata o malama. I le malea mi o le lei. O le upu nga le a mi o le lei nga o le holiness. And holiness. For without holiness, no one see God. O le upu nga kau kala mai nga. Lala kau kala mai lunga o le mea inga. Nga wa I mai le tua maa wa o ya te oe. Na yo tato tofu sia I lona pa ia. A le la fa markus pa ia. A le aile pa ia. Leisi singa ke loga le li. Hallelujah. Amu ia e lo to mama. A wala to te lo atu le tua.
Hallelujah. Ale ai le pa ia. Pe la ta o po tuse pe te fa mai pa ia o to. A wai pa ia o ia. O le na vala wina i tato. O le pa ia la, it's a journey. Hallelujah. It's a journey. E le mele no whalongo tu e la o ngar fefe. Au lea no whalongo iai. O le instant change. O le o langa suia. Hallelujah. Te mina taria Yesu. O le mela le nga notice e ngaka o sui oe. Wa e whaola inga o sui oe. E leo se kula a fonga o le loku. E leo se kusi kula a fonga o le lotu. Na whapena na mai au e te whaitau na e sui. Na talia lo Yesu. Instantly. Wa sui e le tua lo o langa. Wa sui lau waai. Wa sui lau mafofau. Wa sui lau kaukala. Wa sui mea te whaia. Wa sui mea falala i ailo o langa. Kei mo sa falala i papu. Sa falala i whawhiawhianga le laulangi. Social ma mea pena. I tell you, waitangata, all of a sudden, instantly, wa sui lo o langa, wa falala lo o langa i le wharisa. Wa falala I saudi ngā lotu. Wa falala I mafutanga o le whina ngalo le li. Wa falala I mea o iai mafutanga o le tusipaia. Hai lea, aisea, ngā mai tusipaia o sea wa ia ke riso. O le tangata fau ia. Wa mawae me tu, ai whauta. Ua whawhauina, o lea me o ringo le mea, ngai le whapea ua, wa kako pei umalo, wa all of a sudden we are holy. Ana ringo le mea, o mea kuwai sa iei o mea, sa fia I mea whaalitino. Sa kai kai o e mea whaalitino. Sa kai kai o e lo ma fau. Hallelujah, malo, le mea anu iei lo ma fau, malo tino, mau tuina naunga. E pena ta o fea mea whaile social, e ke le vai. Fea mea whaile pinko, o le alma mao ke alua. Hana ki nganga leisa o kupe o e moko e kausua se kupe whaila o kapa. E o la wapa. O mea mai kai minga suia I le tua lo o langa. Hallelujah. La me o tu. Wa suia le tua lo o langa. O le bela na tupu. Na wa o mai lole o le tua. Instant change. Wa suia o le tua. Wa le koe mafau. Ma le falala lo langa I le tino. Ma ona tuina nau le mesa iai. Awa mata na e saidi ili mai fia ai mai fia inu le ami o tonu. Wa amia e fia ai ma fia inu le ami o tonu. Awa e ma ona I lanto. O le si change nga I famo le progress change. Lono winga la swinga la na ele kasi lo swinga. Wan menga ke lo kaka nga suya ko fo ilo lo langi. Aisha wale suya. Hallelujah. Wale suya fai so. Ngai whamatala Paulo wha mai na te suia I tātou na I lea mamalu. From glory to glory, He's changing us. From glory, ngai ke ia ngai runga, He's changing us. E progress la le change nga until we meet the Lord. Man, that's another change. O le change la nga o lua whailoa I lo maleli. E peona tā ua na sāwa vali e noka maleli o kaka sui lo maulanga I whatu tua. O ke ia le o change, o si tia le tua sia. O le unga ngā kako change, le amakanga, wa sui o e le atua no e talia, a whaiwhai ke le ikaria Yesu, e leo le lotu e sui e lo wolanga, ke fiu e lotu, pe ia le tala le whaalongo so iai, hallelujah, e leo lo waru le whara vale, tu lo, e le ta uai o se ta vale, e ke sawa e whafo o le tangata, e whapena fo le tangata, e leo le alu whara sa ka uai o le kerisiamo, e leo le u o lau tuspa e lalo lo lima, ma lo ofu pai ko iki le mfanga ngai fa pe lo langa fa pa ye le ai ke alu le falsa e ke le fo mai o ke xano se vanga na o sui o mai tonu o le sui ngo ta to le tu le sui mai fafo e le sui ni fa nga kula fongo ka ke fiu e fai tu la fono menata o te lo le telo tu la fono fa so dia tangata ai se o le sui ngo e ke fiu e vali fafo ngai fa mai so o ko fa sai yo ko vali fafo tu nga mau Whama neia au to tonu e tumu po nā iwi o tangata oti. Ai whamaitus pa ia sui e le atua oe mai to tonu. God changed you from inside out. Ai sui e le atua lo loto. O na sui le mea te whaia. Wa sui lo wild look. Wa sui le mea te a ngā iai. Wa sui lo wa mio. Wa sui lo tautala. Hallelujah. Hallelujah ngā ke suia e tātou. Nā I lema malu. O le holiness la. O le malanga, e te jeri, se o whai tau tusi lea Roma. Hallelujah. Thank you, Jesus. Tusi a Roma. Jesus.
Hallelujah. Tusi le aroma mta po ono fai upo sumaliva. Po yelo tusi o upo te ngata o te whai atu ai nei ono le vai o tau tino. Wai wha pe ono o tau tui nātu o tau tino e whai ma au auna a le a mio leanga. Inga kai mike lei whaolainga o lo kimo sa whai ma malaika alo ki Apollo. Sa whai ma instrumental ki Apollo. Sa whai ma mea whai ngā luenga ki Apollo lo kingo le kaimi e ke lei ka lia le li i lo langa. O le mea mga o ki Apollo le mea ngai ke whaia. Hallelujah, ke pepelo wha mai tala tus pa ia. A wā ta maru ti ap e te whasio tangata. O a mea mga wha mai Yesu. A wā o le mea ngai whai o le tau ta maa o le ti Apollo. O le mea ngā saka ia ka ko langa ia so ia. Hallelujah, o upo tangata o te whai atu i nei. Ona o le vai o tau tino. A wai wha peo na o tau tu inatu o tau tino e whai ma au auna a le a mio le anga ma le ula vale. E progress fo le mea e downgrade. E a ngā i lalo whai mai. Sa whai o tau ma au auna le a mio le anga ma le ula vale e a ngā i lalo whai ngā ki Apollo. E ula vale ai. Wickedness. Hallelujah. O le upo le na ai whaitawho tuspalang e a ngā i lalo. Ke lo mea ki Apollo e a ngā i lalo. E pe ia maka i lunga fo i lele ngā sau ki Apollo wha e mo mai anga bea ke loa ke kalia lo mai whaia ke loa o mea uma e so o le mea ngā e anga i lalo. Ngā pewa ka ua ki Apollo sau ngā oi fasi whao matia e anga i lalo. Ao Yesu wha mai nau sau ina ia maua le ola. E le ngata ina leo uwhaku. Ia maua ha tili anga i lunga. So mea la le atua e upgrade. Mea le ti Apollo e downgrade. Thank you, Jesus. So ngala, thank you, Lord. Fa mai e whai ma au na le amio le anga ma le ula vale ai. Vai whai unga whai upuna, ia whapea fo i ona tui na atu nei o tau tino. E whai ma au na a le amio tonu e iu i le whaapa i aina. Mea la ngā loki kau fia kau naku. Ngā lua i le amio tonu, tu ina tu lo tino e fai ma au na le amio tonu ka le amio tonu righteousness o le umala mena o le ole fa pa ina. The longer I serve him, the sweeter he grows. E fa penata tu savalinga ile tua. Hallelujah. So na la tau mai ina ile tu langa na ole amio tonu e ula le fa pa ina. Le tau te tau noa i ai o le fa pa ina la na o le atua le na wai le mawhaina i loa le atua le peon futa o le whaupure school farm ta upuna a e peru e te le loa le atua pe a le aile o langa whapa i ina. Hallelujah. Si o te whai tau whaupunga si umar wha i o tau sisi le file mu matangata umalava i le male amio le leipo le amio whapa i ina lana i le male whapa i ina au noa ma le whapa i aina. Pio, nga whamai au noa ma lea. Au noa ma le whapa i aina. E le ai se tasi nate i loa atu le atua. O le whapa i aina la, o le ngā wenga le atua, le amio tonu. Mate o le fwoi pio le tā ua le amio tonu, nā te amio tonu ai. O le amio tonu le atua i a Yesu Keriso. Nā ua amata i longa i travel. E pio le tā ua, le amio tonu ngā lue e iu i le whapa i aina. Ngai travel la yale na mai a ngai i luma mole tua tele ni me mai le nganga pa ia po fai tau ni tusi nei. Ma fau tangata wa le travel i le fa pa ia ina. Ai wa arwatu pe o mena fa mai Paulo kala tia nga ko a maka i le lofa tu noa. You started by grace a wa fa ai uli tu la fono. Wa se na a mata le lei i le lofa tu noa a le wa pe wa fai tato tu la fon. O le mena na pena tau tala e fo ia. I Paulo ile au farseio ma le au satu kaio. Farseio ma satu kaio. Wa tu ina tu ia to le ki o le langi. Le malo le atua, le malo le langi. Pika fa pengar fa mo le mau. Wa tu ia to le ki o le malo le langi. Ai fa mai tala a Yesu. Satu kaio ma le au farseio ma le au fai lotu. Wo ko leo ko ngure malo le atua. Ko leo fafo. Ai wo ko ka ki kia ma fa la lava i lumo le fa to. Ma nei te le tala na. Leo paraphrase to le pe wo to fai tu apenal mau. Pa mai tala Yesu farseio satu kaio
wo ko le malanga le pekele pe to tonu wo to le o te tonu a wo to le o fo I fafo ai wo ko mai o to poloka le awala le malo le langi fa me wo to poloka tangata ina ne yo o te tonu le malo le tua wo le sa fa fan o le me fo le na yo o ya ta to le o ke shano pare sa o le a fa lo o e ma fa la ve lava I tangata yo te tonu le malo le tua e o fo te tonu le lotu o tangata wo leva ai wo le anga I te tonu o tangata na fa ma fa la ve lava le lotu o le lato ngana le ma le lato mau o ma ko wo leva o ma ko nga makar me lea o mai ne pe ya ka kupo ai lunga le ka pe ka wo so ku le ska ka lunga poloka mai fa pena e o foi nga loto te fa no fa pe o ma ko loku nga mua o ma to wane na fa o le ngana le na le tangata wo le tua ku luma o le langa ke o shano me na pe ta o le tato lotu o le movement to the Assembly of God mai kai mi Azusa Street ngalilingi mai ele nga ba it's still moving. It's moving. Ele move Lord ka ko loku. Ka ko ngo for fa pe o ma ko wa ne whatever. O ma ko nga mua. O ma ko nga makar melea. O ma to na fa me asia. O le ngana na tangata wole travel. Wo tu. Hallelujah. Praise the Lord. Ai te loe mana o le tua ne I o tatou sawa vali pea. O pulu ia no fa lo Malaysia so lis fe au. Malo Andy Foscreen, le milionea le America sa mo le fe au nga. Fa mai la tala ai malu ia ya o mai te mini. Fa mai the Pharisees of old now becomes the prophet of old now becomes the Pharisees, modern Pharisees. Ke lo e velo leva lutu a foi wo leva no faina, wo leva no lutu. E ke lo challenge ia awangi I avea o mafalasaio. Por loka inga ke lo me ka ngoi kanaka. Hallelujah. The talo le tu e so ni mai. Awa ke lo e mo ko mo ia me le wo leva no lutu. Wo leva no faina. A le fa tete lui foi na le mo tato te tono tato lutu. Hallelujah. You travel. It's a movement. O le Assembly of God, ele tau se roke ka o le movement. Hallelujah. Ele tu si le o ke fifia. So mela, we have to travel. I le ala le o le langa fa apa ina. E ele mena tu si ai sai fa mai. E ye le ala wata ua o le ala o le fa apa ina. There is a road that is called holiness. Ana mena fa mai, a malanga isa ka balea. Ele se sei. So se tangata ya mu le wala le o langa o le ola fa pa ina mala ola fa pa e le se ai pe fa so ki ke li pe le ai a wa fu le nganga pa ia le se nganga pa ia le fa ki ke li o le nganga pa ia mo tangata uma o le feso so ani na mai le aso pentecoso e mai na ia fa ma fa fana tai fa manatu o le mena le nganga pa mo tangata uma e talia la tangata mai Yesu fa fetai no tamai. Hallelujah. Awa o mene no fia mata ye perfecta. Na fia I loe tupu ya so mawai. Awa e na I tangata popoto I taimi lei. Awa e faalia I tama vale o Yesu e ola na tala na. Wa e na I tangata popoto. Awa faalia I tama vale. So nala fa mai tuspai o le ala le ole fa pa ye ina pole. Ole awala pa ia le ka ke o ila. Le fa mai ole awala e tau fai tu e fa so mai longa pa ia mo tato tau te sava vali ai PCC petele le mo so ki ke li pele ai petele poto o le ale me o ia oi pe maulano lo tulanga o atulanga mana tu tangata ia oi ai te lisi ai. Hallelujah. So we are still traveling. E lisi tu salamo leo ke viva tau tu ai o ke fia ai salamo e valu fa. Salamo e valu fa upu e fa se yo fa upu e ono pa e fitu. Amuia I lato wono nofo yo fale lato te vivi I pea ia te oe. Salamo ngai valu fa upu e fa se fa upu e fitu. Fa upu e lima amuia le tangata o lo ia te oe lona malosi longo winga
o lo malosi o le malosi mai le tua. Hallelujah, e leo so malosi. Amuia le tangata o lo ia te oelo na malosi, o ala o iola tau loto ia. O ala o iola tau loto, o le maa neia mena tusipana ni, whai mai. Their hearts are still on pilgrimage. O ka o lato loto o lae malanga. Their hearts are still traveling. E leo ngofo, e leo whapea, we caught it, we found it, it is enough. Hallelujah, it's still traveling. Praise the Lord. Ngā wha mai amuia le tangata o lo ia tu oelo na malosi, o ala wa yola tau loto, their hearts are still on pilgrimage. O lato loto lai malanga ili manatu a maua po wa ato toa ona lelei e peo le whamai paulo, but they're still traveling. Sa ili pea, ta talo pea, ma futa pea ile atua, whaitau pea le afionga le atua, ma nawa pea le ea o le anganga pa ia, ina ia whamalosi mai a tatua vai, ona whamalosi mai leo ia. Whai upe ono le tusi na salamu mai, wa ui ane ila atou ile vano peka, wa whaia le ila atou ma vai puna, vai awatu le vanu ai tupu vai puna. Ai alu i mea whangata, ai oso alu vai puna ina. Whapena o le tangata lai le tua lo wala, o lai te le whale o le ali, ai le ngata le o le ala, o lo ilo loto, lo inga lai malanga lo loto. Ai o atu i mea whangata, ai puna ai vai puna. Hallelujah, e ola. Ai savali ai, a tafe. Hallelujah, o le vai puna. Wau fiti ai i le manuia ona o le wanga mua. Whai upula e fitu. Ona umai lolo le tato talanoanga nipo. Lato te sava vali male malosi e tupu pea. You're still traveling with strength. Multiplied. E tupu pea lo malosi. E ke le fa solo ngai vai. Ai vai ngai malosi lea. E ke malosi pea. Ai se o e fa tali a Iova. E fa fo wina. Lo lato malosi. Hallelujah. Ori le li o la lato malosi le la. So na fa mai ao le vanu e puna ai le vai. E to ai tiri monga. So se me ui ai tangata lea. E manuia leanga o lo fai malanga i le fina ngalo le. Li fa puna e fitu lato te sava vali pea ma le malosi. E tupu pea lo malosi sa vali pea. Sa vali pea. Pea na iel pese la suliveta sa vali pea. E loa i lato siona. E luma o le tua se ia e o. I luma o le atua, lua whailoa I maleli pe o le tā ua, instant change, progress change, ma le change la ngai whasuia ina I loo e le atua, ma vatu o I le langi. Se ia lua whailoa I maia, I le langi po siona I luma o le atua, e whavavau, whavavau lava. Amen. Whaftaina upu le atua le nei po. O lava nganga pa ia na e a maia, lau upu ne ia tautarani. Whaftai lau whamana tu mai, fōle sia mai le atua. Ma tu sa malu ngore I lau pa ia, ma lo ma malu le tele, ma le sosia o lau fina ngalo. Ona o oe te whailoa ma e whasoa mai ai mātou. Whasoa atu I au tangata ina ia whamalo losi. A ngā I pe I luma, a wale malie, a wale ngata, a wale nofo I lalo, ni a vea peo fariseo ua no nofo ma poloka na walau whaingatai na o tangata I tonu. Hallelujah, ave mātou tangata e sava vali whaatasi o le moment mātou te opea se ia I loa I mātou I luma o le atua siora I lea aso o mona e tofaina mo mātou. Whamlia lau e kale sia ni nei poso se mana onga o iai. Wahani meo mana o mia, meo ai, me inu, o le file mu, o le ori. Hallelujah, o le whātua o mea umaia. Mātou te whāsoa le atua I lo fina ngalo, wa lo fina ngalo. Ma lo le atua le o mea aipo, o mea inu. A le ami o tonu o le file mu, ma le ori. I le nganga pa ia. Manuia la mātou e kare. Sia manuia e o whaafonga mai. So se mana onga o iai, whaafeiloa I le atua. O tō foi, o fese meo e whaafonga mai nei po. I le o vala a apa ia te ia. Ai mana Italia Yesu o Yesu le wala le langi le o se lotu e le o se ngua se fai au e le o se perfetta ai o Yesu o io le ala o po moni mane ola fa to ese ia te ia to tuli mai fa pe atu o wanga sala fio mai lo loto fai alo o langa ma o langa manu mo
Manuia le nei po, whaftai lau whamawhanwhananga ona o Iesu. Amen. Whaftai atu mo tātou. Ni atu o aso whādau o tina fo ngā ruenga pe ona iai. Mai se la tari o Siona. Ia mai se fo o Mercy. Ia o Antonio. Ia o Tovia o lo o Pamela o tō aso whādau. Ia o ngā e whiula o kou ke kou papo. Ia le li whaamni atu le atua i o tō aso whānau. Tai tu i atu o tō lo vili mai. Ia ma tala no mai foi. Ia mai se foi nisi me ai. O lo foi ina mai lo mātou whare. Whaamni atu le atua i atu o tō umalava. Ano lo whātu i mātou umalava. Tōnu le mātou whare. Ia line. Sina. Whapena foi sero malii ma kian. Manuia lava le nei vai aso ono Iesu. Amen. Muina per